Porque debo de tener cuidado en el juego. Bueno, lo vamos a ver o vamos a sacarlo mucho. Primero lo tiene que poner la seguridad. ¿La seguridad? Ah. Con un palo, pues el juego se le va a acercar. Cuidado. Así, mami. No te acerques tanto. Una gota o algo que le preste a su papá para que tenga un agujero para respirar o para ver. Ah, ok. Un palo que sea de una forma que ya no ustedes no usen. Cuando ya te pones el panecito y ya esté cortado, lo usen. Una matraca para que se quede. Una gorra para que lo sientan y que estará caliente y no se apague un poquito. ¿Ya viste las nubes, Lía? Que se están moviendo bien rápido. Miren la luna. Ajá. Ahora les enseñamos así el video. ¿Sabes qué faltaron? Los bombones para hacer en el fuego. Ahí te grabamos. Bye.